Dziadku! Zbliżają się walentynki i nie wiem, jak wyrazić Hani, że ją kocham. No to może wiersz albo piosenka? A ja nie umiem pisać wierszy ani piosenek. Weź pióro, a serce samo cię poniesie. Mówisz? Spróbuj. Dobra, idę. Hania! Hania! Co się dziesz? Dzień dobry, pani mamo Hani. Jest Hania? Jest, ale nie wyjdzie, bo musi odrobić lekcję. A do okna? Nie wiem. Próbuj. Check this out. Gotowi? Maestro? Moja ukochana jedna, czemu chowasz się? Ja pod twoim oknem śpiewam tak jak umiem, a ty nie wyglądniesz. To ja nie rozumiem. Ja dla ciebie śpiewam swój miłosny song. Śpiewam jak skowronek, chociaż wstyd dla chłopa, więc mi miła doceń i przez okno popatrz. Ty słyszysz? Ty doceniasz? Ja się tutaj w barda zmieniam, chociaż brzydko, chociaż chrypko. Wiem, że słyszysz? Wyjzys. A wiesz, na co czekasz, miła? Czemu chowasz się? Ja tu z mą piosenką, ja się stąd nie ruszę. Ja cię swoim śpiewem do wszystkiego zmuszę. A więc w końcu wyjrzyj i doceń mój śpiew. Wypłosiłem koty, wypłosiłem myszy, ciebie też wypłoszę, bo wiem, że mnie słyszysz. Czy ty słyszysz? Czy doceniasz? Ja się tutaj w barda zmieniam, chociaż brzydko, chociaż chrypko. Wiem, że słyszysz. Wyjzys, wyjzys, wyjzys. Wyjzys. Hania! Co się dziesz, głuptasie? Podobała ci się piosenka? Trochę fałszowałem, co? To nic. Najważniejsze, że było z serduszka. Gest się liczy. Następnym razem napisz wiersz. Na pewno wyjdzie ciszej. I krótsze. No, zdecydowanie krótsze. I bez podkładu. I wiersz najlepiej biały, wiesz?